Dilo cómo suena. Dilo cómo suena. Y si suena suena. Y le recordamos que las Bien, manos voy siempre a atrás. activarle la caminadora a Neca. Neca como una atleta consagrada. Estoy más que seguro de que ella le va a meter el merengue a esto. Vamos a ponerle estar aquí y vamos a subirle a... Ahí está. 5, señorita, para usted, para que empiece a correr. Bien. Chicas, En preparadas. un minuto, a la cuenta de 3, 2, 1, dímelo cómo suena. Oh, nío, ío, ío, Ok, ambulancia. Correcto. Tac, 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 tac. Tac, tac, tac. Caja registradora. Correcto. Muy bien. León. No. Perro. Tigre. Tiburón. ¡Oh! Dios mío. Tiburón, más grande que un tiburón blanco. Rinoceronte. León. Tigre. Gorila. Mono. 20 segundos. Guepardo. Leopardo. Perro. Dinosaurio. Dinosaurio. Puede ser, chévere. Se acaba el tiempo. Ok, 5, gorila. 4, 3, Sí, ¿no? 2, 1. Fíjate, Neca. Era un osito. Dijiste un osito. a todos los animales de la selva y te Oso. faltó el oso. Ay, cosita. Ay, cosita. Para la próxima. En pues. este juego que recordemos son puntos acumulativos donde en Casa de Seguro comienzan a sumar la cantidad de imágenes que han sido acertadas en esta primera ronda. Comenzaron bien las guerreras. Bueno, arrancaron con 2, chévere. Con 2. Porque mira, ¿Dos? lo que le costó, sí, ambulancia y caja registradora. Fueron 2, sí. Así que oso quizás fue lo más complicado para ellas con el... Y todo con sonido. Saludos de feliz cumpleaños para la niñita Paola, hasta Nuevo Emperador. Está de cumpleaños hoy celebrando y viendo esta guerra 12 Chévere. años. Estamos preparados, así que a su cuenta, por favor. En 3, 2, 1, adelante, guerrero. Sí. ¡Mono! Correcto. Llevan 1, vayan contando. ¡Cuac, cuac! ¡Pato! Correcto. Siguiente. ¡Tindón! ¡Timbre! No, tindón. Alarma, campana. Correcto. Siguiente. Besito. Besito. Dímelo cómo suena. Besar. Besar, besito. Reina de carnaval. Besito. ¡Mua! Besar. Ah. Labios. ¡Mua! Labios, lengua, dientes, Ah. boca. Beso. Beso, Bien. correcto. Siguiente. No se me caiga, Ardomelito. Manos atrás. Habla. Ah. Vaca, ternero, toro. 5, Cabra. 4, 3, 2, Oveja. 1. ¡Tiempo! No, ese es un Fíjate. indio con hemorroides, por eso grita así. Indio. Así no hace un indio, Pablo. Sí, él trató de hacerlo así, pero no pudo usar la mano. Por eso hacía... Miguel Ese trató de indio- ofrecer su ayuda, pero no. No, mi indio tiene un problema. Un problema intestinal puede ser. Sí. Y muy serio. Severo. Y muy serio de verdad. Y antes de que las guerreras se preparen, recuerden este sábado 16 de diciembre a las 4 de la tarde en Atrapa, Salón Las Totumas, podrán compartir junto a los talentos de TVN y TV Max de una gran transmisión en vivo durante la Teletón 2030. Estará Suelta el Wichi, Hello, Esto es Guerra, o sea nosotros, hecho en Panamá y toda la fiebre del fútbol de TV Max. Ven y pasa una tarde familiar y divertida junto a todos nuestros talentos, compartiendo por una causa hermosa como lo es la Teletón 2030. Te esperamos, Panamá. Bien, chévere. Las guerreras ya están listas. A ver si en esta ronda le va mucho mejor. A su cuenta. Atención, en 3, 2, 1, adelante. Un minuto. Moto, Correcto. motocicleta. De una. ¿Cómo es que la...? Tarán, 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 Pantera tarán, rosa. tarán, tarán. Correcto. Chucu, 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 chucu. Tren.
Correcto. Llevan 3. Serrucho. Correcto. ¿Qué nivel, Sonia? ¿Qué será? Coche. Carro. Moto. No. Camión. Agua. Vamos, Julia. Regadera. Manguera. ¿Qué Es que será? ¿Qué será? tractor. Pala. También que iban. Pala, Manos atrás, tractor, Julia. Manos atrás. 5, 4, Avión. 3, 2, Avión. 1. Avión. ¡Correcto! Por está bien. poquitito entró y despegó el avión. Despegó y llegó. Y Cordijo, sí pueden usar las manos. Disculpen. Ahora, Cheve. Ahora. A cualquiera se le muere un tío, No, Domi. no, cuidado, Cheve. Muy bien, ya está. Bien las guerreras y alcanzó avión. Una buena ronda realmente para las mujeres. Mejoraron. Y No de hay duda. seguro van sumando porque son puntos acumulativos. ¿Lo podemos ir diciendo o lo dejamos para el final? No, Cheve. Que quede como sorpresa. Sí, como mantener la Como expectativa. expectativa. Segundo juego de hoy, recordemos que el primero ya fue ganado por los guerreros que sacaron 15 puntos. Y hablando de los hombres, ya se prepara el señor BK a la cuenta de 3, 2, 1, adelante. Paloma. Correcto. Metralleta. Arma. Correcto. Policía. Policía. Patrulla. Correcto. Patrulla. Siguiente. Aplaudir. Correcto. De una. Bostezar. Pereza. Sueño. Descansar. Sueño, pereza, descansar. Enamorado. Enamorado. Mira la cara a BK Ardomelito. Polo polo. 10 segundos. Suspirar. ¡Correcto! 5, 4, 3, 2, 1. Pablo, un oso, banda. Guitarra. Esa guitarra de Pablo estaba bien dañada. Ey, ¿eso qué fue? Si era como una guitarra Que eléctrica, mi le guitarra me faltaba la pisó cuerdas. una chiva parrandera, hermano, y suena así. Ah, ok. Es una eléctrica ahí, Esa guitarra de iba entonadísima. De verdad que sí. desentonada en realidad. Pero fue una muy buena ronda para los guerreros, sin duda alguna. Y mientras que las guerreras siguen, nosotros les recordamos que, señores, ya está a la vuelta de la esquina la segunda temporada de Instagramers. Hello, y estamos buscando quién será ese grupo o esa persona que nos divertirá hasta más no poder con sus videos. Solo debes seguir 3 pasos y son los siguientes. Paso 1, reúne a tu grupo y saca una idea creativa. Paso 2, haz tu video. Paso 3, sube el material con el hashtag Instagramers Hello y participa. Solo tienes hasta el 28 de diciembre. Al fin lo dije bien. Y gracias a Betina. Felicítame, Niurka. ¿Cómo es, Cheve? No, Hashtag. Eso, bien. Ahora lo digo mejor que Mira. ninguno. Gracias, Paulette. Qué alegría saber que después de 1 año y medio tratando de que Cheve dijera hashtag, lo logró. Lo dijiste mal, Domi. No es ¡Qué así. felicidad! Es hashtag. Eso, muy Así bien, se Cheve. dice. Vamos a ver cómo le va al equipo de las mujeres en esta ronda, Cheve. Arrancamos. Preparados entonces. ¿Está contenta, Paulette? Atención, Voy, ¿cómo va? voy a colocarle para que Mientras que Domi coloca para que ya comience está. la acción para que no de diga las que- guerreras. Bien, arranque. Este juego, comenzando la segunda parte, va 9-7, diferencia de 2 puntos, pero a favor de los hombres. Ya saben, guerreras, en 3, 2, 1, adelante. TikTok, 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 TikTok. TikTok, TikTok, cling. Cronómetro. TikTok, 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 TikTok. ¿Qué es? TikTok, Di algo. Cronómetro de calculadora. Habla, Paulette, habla. TikTok, tan, tan.
Teléfono, caja registradora. Tan. Igualito. No sé. Igualito. TikTok. Reloj. Segundos. Reloj. Correcto. 30 segundos. León, león. Correcto, León. Ya se empató esto. Playa, olas, ducharse, bañarse. Olas, playa, mar. 10 segundos. 5, 4, Un loro, un perro. 2, Olas, mar. 1. Fíjate, Pole. Yo no dije playa. Dios mío. Platillos. Ey, chévere, y te cuento ¿Qué ¿Qué decía? cuenta, Domi? que en el corte estaban ensayando algunos sonidos. Tu corazón y cosas difíciles. Elevador, astronauta, nave espacial, ensayaron y todo. Y Todo un eso. simple reloj. ¿En serio? No sabía que era un reloj. Todo eso, Domi. Nave espacial, una nave espacial como sabía. Reloj no. ¿Puedes creer? Y Reloj no. platillo tampoco. Platillo Y también te tampoco. cuento otra cosa, Domi. ¿Qué? Este juego ahora está empatado. ¿Ah, se empató? Sí, Wow. 9-9, pero viene la ronda de los hombres. Así que hay que ver cómo le va. Gracias, Polet. Gracias, Polet. De veras que muy bien. Así le fue a las guerreras. Problemas con Erdeló. Tuvieron 30 segundos, 30 Chévere. largos segundos para acertar. Creo que solo 3 fueron las imágenes que salieron en pantalla. Reloj, que fue casi el minuto entero. Después de esa, ¿cuál Correcto. fue? La otra fue León. León. Ah, bueno, León. fue Esas fueron las mucho dos. más- Y Platillo fue como... Y que- platillos quedaron Ya platilladas. está. Tome. No tiene tu relojcito para medir. Guerreros Están preparados los preparados. guerreros Cheve. Y esto se va a desempatar si es Vamos que a ver cómo le va a los chicos. Y ahí empieza a correr la caminadora. Así que Cheve, a su cuenta. a la cuenta de 3, 2, 1. Adelante, guerreros. Oso, perezoso. La bella durmiente, bostezo. Correcto. Loro. Kiko. Correcto. Lobo. Correcto. Van bien. Llevan 3. Pato. Loro, riña, gallo. Gallina. Correcto. Llevan 4. Teléfono. Sonido de teléfono. Timbre. Alarma. Cascabel, sirena, maraca. Vibrido. Vamos, Pablo. Oh. Lechuza, loro. Se acaba el tiempo. 5, 4, 3. Una licuadora eléctrica. No, fíjate, Pablo. Una licuadora. Espérate, teléfono, serio, una celular. Era un teléfono, pero un teléfono celular. Dije teléfono, amigo. Pero es que, es que BK estaba haciendo un sonido real de un celular de esa época. Como estamos viendo. Pero Hoy en día ya no suenan así. Cheve, el celular es un... Teléfono. Bueno, Pero es un celular. Pero la palabra es celular. Pero es Pero la celular. palabra es celular. está bien, pero ¿cómo suena un teléfono? Porque es un celular, No suena sé igual. cómo sonaba el teléfono de BK. Cada teléfono, el teléfono suena diferente, ¿ah? ¿Ah, sí? El teléfono como teléfono original sonaba diferente a un celular. Sí, y depende la marca del teléfono también. ¿Qué le Ras. vamos a decir? Todo eso. ¿Qué nivel? Cualquier cosa, Pablo, usted a las 6 llama por su teléfono o su celular, llama a producción. No hay ningún problema. 4 entonces acertadas, más 9, ¿cuánto es? Lleva 13. Así es. Preparados entonces, Pablo no acepta, pero bueno. Bien, ahí está. Cheve, las mujeres están listas. Así que vamos a ver cómo les va. Atención, tienen que hacer 4 para empatar y 5 para irse arriba. En 3, 2, 1, adelante. Gato. Correcto. Llevan una. Uy. Toser. Correcto. Hay que llevarla para el doctor. Digo toser, no es lo mismo. Carro. toser. Moto. Ah, ok. Correcto. Van 3. Van bien. Do, re, mi, fa. Cantar. Notas musicales. Ok. Tin, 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 tin. Música. Canción. Notas musicales. ¿Cómo es la canción de Beethoven? 30 segundos. Piano. Correcto.
Esta acá eliminada. Siguiente. Soldado, militar, guerra. Trompeta. Trompeta, correcto. Ahora sí van 4. Se empató esto. Timbre. Correcto. Llevan 5. Las mujeres al poder. Oveja. 5. Correcto. 6. 3. 2. 1. Correcto. Llevan 7. Amiga, tu ¿Y piano. quién las aguanta? ¿Fueron cuántos? 7. Amiga, tu Porque piano. eran 8. Le eliminaron la palabra piano o la imagen piano. Por el do, sí. Piano. Piano se eliminó. Es que piano se escuchó hasta Chepo que dijeron piano. No, ella no Música dijo de piano. tensión. Ella no dijo piano. A ver, señor Ah. Cheve, dígame, usted que está muy de cerca con el tribunal y ellos le informan absolutamente todo. La próxima vez, no es un regaño, Neca, que se tome como una observación. La próxima vez que usted siga diciendo cómo se dice, etcétera, etcétera, va a ser eliminada no el punto, sino la ronda en total. Gracias. Así que es como suena, no como se dice. Recuerden, Miren, así se pero- llama el juego. Por favor. Chévere. Lo que pasa, ¿Qué pasa, lo Domi? que pasa es que Neca, con el micrófono ahí, es como decir que, no voy a decir que es él, pero dice, ¿cómo se dice piano? ¿Cómo se No, dice no, piano? no puedo decir algo. Y eso no es Entonces, así. No es así, no ¿Puedo puede ser decir así. algo? A ver, la señorita Fon quiere decir algo. Ok, ella no dijo piano. Ella me hizo las notas musicales. Do, el re, mi, sonido. fa. Sí, Pero no digo, no do, re, es mi, fa, sonido, son o sea, palabras. Son notas musicales que todos los No. instrumentos seguían bajo eso. Ok, Sí, ¿cómo? pero voy a decir algo. Espérate. Haz un sonido Do, re, de mi son fa. palabras. El sonido de fa. No diga fa porque No fa es la tiene- palabra. Yo no me sé el sonido de Eso fa. es lo que hay que describir. El sonido de fa. No hay que decir fa, sol, mi, que es lo que quiere decir cheve. Do, re, que es mi, lo fa que no se son debe hacer. palabras, Joy. No son Entiendo, sonidos. entiendo. Hay O sea, que ingeniársela y buscar el sonido que corresponde a la imagen. Y eso es lo que está erróneo. Entiendo, Y en entiendo. eso es que ha fallado sobre todo Ok. la señorita Neca. ¿Cómo está haciendo Sonia? Entiendo, ¿Cómo, entiendo, cómo es el entiendo, sonido, entiendo. Sonia? Por ejemplo, el sonido de un piano. ¿Cómo es? Está bien. Qué bonito. ¿Y la diferencia cuándo viene? Ah, ok, en el ti, ti. Ah, ok. Es que todos se fueron en ti igual. Pero yo te quiero decir algo. A pesar que yo le ¿A dije quién? las ¿A mí? notas ¿A mí? musicales, sí. Ah. Las notas musicales a Joy tampoco la adivinó, no pudo adivinarla. O sea, la adivinó fue cuando yo dije tonto. Cuando dijiste Beethoven y piano. Ella dijo Beethoven, Beethoven, pero Beethoven. no dijo piano. Yo puedo jurar, no dijo piano, dijo Beethoven. Ah, ok. Es que yo nunca dije que dijeran piano. Bueno, Él lo dijo. fue una muy buena ronda, Mira, Cheve. Fue una muy mira. buena ronda, de veras aplaudible. Domi, Solamente fue guerreras una y que se guerreros, les- mientras que vemos, disculpa Domi, ya para cerrar este capítulo, la próxima vez que ocurra se va a parar la ronda, no eliminar, y pierden automáticamente el punto. Así que ya Me lo parece saben. bien, Cheve. Ineca, por favor, te quiero mucho, pero comienza a controlarse, como a todos los guerreros. Totalmente, Cheve. Vamos a ver. Ahí estaban describiendo bastante bien, Cheve. y creo que Ineca tiene que medicarse como le dice a Guaco. Sí. Porque tiene algo parecido, ¿no? En eso se parecen mucho. Tal para cual. Bien, Juanco, vamos a ponerte aquí a ver qué tal te va. ¿Ok? Que estás preparado, usted es un hombre que va a correr. Bien, listo, Juaco. Cheve, a su cuenta. En 3, 2, 1, adelante. ¡Perro! Correcto. ¡Alarma! Bocina. Profesor Girafales. Correcto. Oh, ¿qué nivel? Muy bien, llevan 2. ¿Qué? Gluc, gluc. Gotas, lluvia. Silencio. Murmuro. Brisa. Viento. Gluc, gluc, gluc. Tomar agua. Río. Lluvia, hermanito. Vamos, vamos, Guaco. Dame algo más. La, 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 la. Murmurar. La, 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 la. La, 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 Y se quedaron los guerreros. Peinarse. 10 segundos. Taparse los oídos. Escuchar. Cantar. Oír. 3, Eh, 2, toser. 1. ¡Tiempo! Una rica Era regadera. regadera.
A bañarse, señor Juaco. Tenías glu glu, tenías... En esta ronda solamente ha sido una de las más flojas, para no decir la más floja. Solamente acertaron 2 imágenes. Fueron 2 nada más, hermano. Y las mujeres, no solamente eso, las mujeres siguen arriba por un punto. Y lo que me sorprende es que los hombres estaban ensayando el sonido hasta del ovni. Un ovni estaban ensayando. Y si esto les no sale lo la pueden imagen. hacer. Algo tan sencillo Regadera. como una regadera. Aunque el sonido estaba bien hecho. Sobre y ese que tema, hasta cantó. sobre ese La, la, tema la. casualmente estaba hablando previo al programa con La, mi la, la, amigo la, la, la. Anel, nuestro gran director de cámara. Saludos para el inmenso Anel. Ronda de los Guerreros, floja para cerrar este juego segundo del día de hoy. Para ver cómo les va al final. Recordemos que el primer juego lo ganaron, sí, lo ganaron los hombres. Y le mandamos un tremendo saludo a la señora Kira hasta la barriada San Antonio en La Chordera, que está disfrutando en su casa Cheve. de Esto es Guerra. Eso indica que pueden haber complicaciones para los hombres debido a que con estas solo 2 que logran responder las mujeres posiblemente se hayan ido adelante. Entonces habría que ver cuál es la puntuación final. Los hombres obtienen únicamente 15 puntos, pero las mujeres por uno más son 16, Cheve. Este juego lo ganan las mujeres. Eso, lancen ese dado, chicas. Vamos por ley, lance ese dado. 20 puntos. Bueno, los chicos están reclamando de que el dado pegó con la cámara y no siguió rodando, así que tienen que lanzarlo nuevamente. ¿En serio? Tienen que lanzarlo nuevamente, por favor. Tienen que, oiga, no debo, señores, tienen que lanzar, por favor, el dado. Tienen que lanzarlo nuevamente. Láncenlo. Vamos Tienen por que lanzarlo. usted misma, que es la de la suerte. 15 puntos. Y se empata el día.